дкәашон уи ахаҵа, дкәашон, гәаҟрала ихьаа цәгьақәа дрылсны, игәаҵа иԥсаҵак хәашон, ажәҩан лаԥшгәышьон идысны. Рушь Бесмыр иажәеинраала «Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон» азы Гәылрыԥшь араион Уарчатәи ашкол аҵаҩы Ҳаџьараҭ Чапуа иааникылеит актәи аҭыԥ, ианаршьеит адиплом актәи аҩаӡара. Сара сақәгәыӷуамызт ас аиааира згоит ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит сырҵаҩцәа, иахьсарҳәаз ухала урхырц ҳәа иахьсыцхрааз, аԥхьахәқәа иахьҳарҭоз, аҳамҭақәа ахьҳарҭо иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп шәаргьы. Аконкурс цәыббрак инаркны 30-нӡа ицон, уи аԥҟарақәа рыла 15 шықәса зхыҵуа инаркны 25 шықәса рҟынӡа ирыҵанакуа аҿар рхы аладырхәырц рылшон. 4 минуҭк еиҳамкәа авидеонҵамҭақәа аарышьҭыр акәын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла релектронтә ԥошьҭахь. Зынӡа рҽаладырхәит 20-ҩык, урҭ рахьтә иалкаахеит быжьҩык. Адиплом актәи аҩаӡара ианаршьеит Уарчатәи ашкол аҵаҩы Ҳаџьараҭ Чапуа, аҩбатәи Гагратәи актәи ашкол аҵаҩы Ҳамида Габлиаԥҳа, Витали Амаршьан иҩымҭа «Аԥсуа кәасқьақәа» рзы. Адиплом ахԥатәи аҩаӡара еицеиҩыршеит хҩык ашкол хәыҷқәа: Аҟәатәи аабатәи ашкол аҵаҩы Сырма Гемуаԥҳа, Ԥшьаптәи абжьаратә школ аҵаҩы Елана Џьынџьалԥҳа, Ҷлоутәи ашкол аҵаҩы Марица Џьапуаԥҳа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сырма Гемуаԥҳа аабатәи аурыс школ дҭоуп, аха абраҟа иазгәаҭатәуп лхатәы бызшәала ацәажәараҿы уадаҩра шлымам. Иаҳхылаԥшхәу, лахь сумҭан, сыжәлар рзыҳәан ԥсахрада сыҟазаарцы иахьысҳәало сабацәа рашәа уарада. Абыржә абри ахәыҷы лажәеинраала абри иҳәаны ателехәаԥшрала дырбар, лҩызцәа иҵегь агәаҳәара даҽакала ироуеит. Уи аамҭак алашәа иҟоуп, уажәтәи аамҭа абри џьара акала ӡыргара анаиоу, иаҳа ицоит, усшәа аамҭа ҟалеит, уажәтәи аамҭа ус иаауп. Аерманцәа аурысқәа рацәоуп, аха ишҳалшо ала аус ҳуеит аԥсуа бызшәа абзиабара дыркразы иҳалшо ҟаҳҵоит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аконкурс раԥхьаӡа акәны еиҿыркааит. Уи хықәкыс иамоуп аҿар рхатәы бызшәеи рмилаҭ литературеи агәыбылра дыркра. Ҳҳәар ҳалшоит, раԥхьатәи аԥышәара даараӡа ибзианы еиҿкаахеит ҳәа. Уи зегьы ҳгәы ҟанаҵоит. Даара ҳгәы зызҭаз имаҷымкәа иҟан, аха бжьыҭира-бжьыҭироуп ишыжәдыруа, даҽа ҩыџьа-хҩык рҟынӡа даараӡа ибзианы зхы аазырԥшыз, арахь иаламшәаӡагәышьеит, аха сара убыс сгәы иаанагоит, аҩызцәагьы убыс ргәы иаанагоит, араионқәа рҟынтә, ақалақьқәа рҟынтә аконкурс иалахәыз зегьы аиааира ргеит ҳәа. Ари зегьы ҳзы еиӷьӡароуп, еиӷьӡароуп ҳаԥсадгьыл азы, ҳаԥсуаразы, ахатәы бызшәазы, ҳԥеиԥш азы. Уажәтәи аԥеиԥш шәара аҿар шәакәхоит. Аконкурс ажиури иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра рхаҭарнакцәеи. Инеидкыланы иуҳәозар, адоуҳатә культурахь ауаҩы дназыԥхьо аконкурсқәа лассы-лассы иҟало сымбаӡацызт, лассы-лассы акәым, зынӡагьы исымбацызт. Убри азы зегь раԥхьаӡа иргылан ҭабуп ҳәа рзысҳәар сҭахуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аусзуҩцәа, ҳажәлар рҿы аԥсуа бызшәа аҿиара иацхраауеит ҳәа ӡбаны абас иҟаз аконкурс ахьеиҿыркааз азыҳәан. Ажурнал «Алашара» аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа расҳәоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит араионқәа рҿоума, ақыҭақәа рҿоума, абас иҟаз аконкурс аиҿкаареи амҩаԥгареи иреиӷьыз аԥхьаҩцәа ралԥшаара изыҳәан аус ахьымҩаԥыргаз. Аконкурс рҽаладырхәит астудентцәеи актиорцәеи, иҟан аноминациақәа ҩба. Ҟазарыла аԥхьаразы актәи аҭыԥ ааникылеит актиор Ахра Кәарҷиа. Аноминациа «Апоезиа абзиабаразы» Ҭхьынатәи ашкол аҵаҩы Гәдиса Гәарамиа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иажәақәа рыла, раԥхьаҟа планс ирымоуп ԥхынҷкәын мзазы аҩбатәи аконкурс амҩаԥгара. Уи азы аинформациа иаарласны ирыларҳәаны иҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.